Хакас аймағының устағ-пастаанда тестігі чыылығ иртче. Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінің устағ-пастаандағы кізілер піди полған на сай аймахтарзар киліп, чонның ағырсымнығ сурығларын ӱгреніп, оларны пӱгерге кӱстенчелер. Орындағы ӱлгӱлерге мындағ тоғазығлар ідӧк уғаа тузалығлар. Наа законнар, чарадығлар полған на сай алылчалар, оларны тузында піліп, чуртасха кирері хайдағ даа устағҷы кізінің ӧӧн пӧгіннерінің пірсі. Чонның чуртазын холда тут парчатхан устағҷыларның тоғызы тың нандырығлығ. Арса пірезінің ӱлӱзі, кемнің дее хазии, пӱкӱле чон хайди чуртиры оларның чарадығларынаң сылтағлығ полчалар. Хыйға, чапчаң сағыстығ, сӧске турызар, кӱстенҷік кізілер ӱлгӱде полза, кирек хайди даа чахсы саринзар алысча. Чонның кӧңні кӧдірілче, ізеніс тӧріпче. Пу устағҷы кізее хайди даа кирек хылых оңдайны Асхыс аймағының пазы Абрек Чылтығмашевті кӧрерге чарир. Аны сылтаанда сағам Асхыс чирі ӧңненче, тиліпче, сабланча. Пӱӱнгі кӧзідібісті Абрек Чылтығмашевтің 60 чазына чарытчабыс. Пістің хыйға чоныбыс хысхаҷанох кізінің полған на чазына килістіре танығ пир салған. 30 час — олған тузы, 40 час — хылчығас тус, 50 час — ир тузы, 60 час — алып тузы. Алып тусха кізіде піліс, хыйға, кӱс толдыразынаң чыыл парчаттыр. Ну, пенсияға ещё чарым чыл, пу же закон хоостыра чиновниктер, значит, чарым чылға, значит, ещё тоғынарға кирек. А піди минің стаж, институт соонаң мин тоос салғам, миге полған 21 чыл ол туста. Вот ол тустаң мин тоғынчам. Санабызарға, значит, 39, я. Вот иди тоғынчам. Хайда иң хынығ полған тоғынарға? Ну, піди самый хынығ, конечно, администрацияда. Мин уже 10 чыл азыра тоғынчам, ӱс хати сыххам главаға. Вот, аның ӱчӱн мында аар тоғыс. Ну и хынығ. А ноға аар, пістің район, ну, прайзы пілчезер, пістің район аймах чоон, улуғ, пістің и тайғада ӱс поселение, пастағы вот мында, значит, чазыда, и тадарлар кӧптір, и орыстар пар, и хайди тіпчелер, значит, национальный район, аның ӱчӱн, хайди, значит, тоғынарға и ответственно, и аар параллельно прай. Чон кӧрче, и хаҷан мында кізі тоғынча, и тадар кізі, и хайди ол позы апарар чуртаста, я, хайди тоғыс апарар, прайзы, кем чуртапча пістің республикада, аалҷылар, кем килче, сағынча, сағысты олар тутчалар пістің чонға ӱчӱн. Мин чахсы тоғынчам, олар сағынар, о, тадарлар чахсылар. А хомай тоғынзам, значит, идӧк сағынар. Аның ӱчӱн кирексіренерге, ну, мин ханҷа кӱс пар, мин ол тоғынчам, ол тоғысты апарчам. Позымға маң пирбинчем и постарынға, вот иди. Сірернің оңдай полған республика правительствозын тоғынарға, че сірер хадыбох мындазар, ӧрінчезер иди кирек айлан парғанына? Ну, хайди, вот уже мин чиит нимеспін, вот Ағбанда тоғынғам, кӧрчем, хайди олар анда тоғынчалар, хайдағ оларның сағыстары пар, и, значит, ну, вот пісті мында, я, вот, ну, городта даа полза, районда полза, син ол тоғысты апарчазың, ол кӧріндіре прай. Ещё аны кӧрче. Анда сіренчезің, и ниме, и тоғыс вроде парча, я, а піди кӧріндіре тоғын, значит, кӧрінминче ол. А ноға анда син зам полза, я, син хайди, ниме, решение позың пірее дее албинчазың. Сағынчазың піди идібізерге, я, а сиге тіпче, чарабас, идізің вот піди. Аның ӱчӱн мында ахча даа читіспинче, но ол сағыстарны хада син апар, син оларны толдыра идізің. Амғы туста кирек тоғынны идерге. Вот андағ мин уже, ну, піди пілчем, что иди ле полар. Постарың же кӧрчезер, ноо мағбаннарны кӧрчезер. Аның ӱчӱн мында син позың тоғынчазың, пілчезің, хайди тоғыс апарарға, чон пілчезің, чон сиге киртінче. Хайдағ синде сірер Асхыс аймағына полыс пиргеніңерге ӧрінчезер? Чуртас кӧдірібіскенге. Ну, ноо ниме ит салғаныңарға ӧрінчезер? Ну, вот, хайдағ мин сағыста, я, вот, минің, хайди, кӧңнімде полған, чтобы пістің чон, мында кем пістің аймахта чуртапча, я, постарына, пос чирінде піди мағат, ну, тудынғаннар. Пастағы минің кӧңнім мындағ полған, чтоб пос чон, пос чирде мында ээзі полып, піди сағынған. Мин вот ол тоғысты чон аразына ағырин апарчам. Пірееде килісче, пірееде мин, значит, ну, піреезі сағынча, что мин саба ноо ниме итчем, но мин ол тоғысты апарчам. А піди, значит, тоғыс хоостыра, я, пістің мында кӧп, значит, иділче ноо ниме-де, значит, ноо ниме-де иділбинче, ноо ниме-де читіспинче, ол полған и полар иди. Вот, ирткен чылда наа ікі школа, я, піс эксплуатацияда, пістің сыхханнар, мындағ школа республикада чоғыл. Значит, пу чылда пістің бассейн полар. Анаң даа минің сағыстар пар, читіре идібізерге кирек Нижний Тӧӧде клуб. Уже ханҷа чыл турча анда. Пу чылда 2 чыл, вот, ниме, заявка прай пирчебіс, но, значит, ахча республика читіспинче, аның ӱчӱн, значит, ол объект турча. И постарыбыстың мында тоже ахча читіспинче. Вот аның ӱчӱн проблема парлар. Прай сағыстар хайдағ, вот минің пар, читіре ит полбинчам, значит, ноға бюджет ахча читіспинче, вот пір ле причина. А алынзар кӧргенде сала алызар ба пу? Ну, сағынарға кирек, что алызар. Иди же полбинча, я. Хаҷан-да, значит, хомай-хомайнаң мағат полар, значит, ол иди, ол чуртас андағ. Аның ӱчӱн сағынарға кирек, что полар чахсы. Че пірее чахсы танығлары пілдірче бе? Ну, хайди чоохтирға, пока пілдірбинче, ну, полар. Киртінчезер? Киртінчем. Че сірер пу, ноға Асхыс аалында ол син тура пӱдірілче? Кізілер постары пӱдірчелер. Хайдағ даа программа сірер тапчазар, пасха чирлерде андағ нимес пе? Ну, алай читірхінче бе? Мин хайди сағынчам. Пістің, вот, мында кем Асхыс аймағында чуртапча, чуртаан, кем-де парыбысхан Абаканзар, Хызылчарзар, Новосибирскте, улуғлар пістің парлар. А хаҷан уже пенсия сыхчалар, я, олар сағысты ибзер килібізерге. Значит, мында пістің истіг, пос чон аразында. Вот піреезі иди сағынып киліп, чир ал полчалар, ағырин, может, 5 чыл анда, 3 чыл пӱдірчелер. Анаң уже хаҷан пенсия парыпчалар, пос квартиралар, вот, пос Абаканда парлар, халчалар палаларға, а постары киліпчелер мындар. Ол пір момент. Ікінҷі, пістің ікі программа федеральный тоғынча, переселение, пу иргі туралардаң, я. И ікінҷі, пу палаҷахтар, кем иҷе-пабазын чох чуртапчалар. Пу переселение иргі туралардаң, я. Хаҷан вот Асхыстың постарын кӧрчезің, что иргі туралар чоғылар. Прайзы пу чылда уже полбас. Вот Калининда полған пістің, Горького, паза Красноармейский, значит, иргі туралар чох, піс сайып, уже аны сатысхабыс. И кем чуртаан, кем прописан полған анда, прайзы наа квартира ал полғаннар. Аның ӱчӱн, значит, туралар пӱдірчелер. Программа пу палаҷахтар же, вот, пу иҷе-пабазы чох, идӧк, вот, пылтыр пістің, так, ханҷа, 63 квартира пирілген. 63 палаҷах, я, ал полғаннар пістің квартиралар. Пістің пу чылда 40 азыра полар. Вот, ну, кӧбізі, особенно чииттер. Вот кичее минде пар оол полған, Асхыстың, Боргояков Аркадий. Чуртапча, значит, тоғынча Ағбанда, темір чолда. Мында тоже килген кичее, значит, полыс пир тіпче, миге чир кирек. Вот, сағынчам, суғ ағазының хыринда, вот, мында тура пӱдірерге. А ноға син мында? А миге мында истіг. Позы читіпче, чиит палаҷах. Вот мында, значит, позы, видать, ахчазы кӧмезек пар, кафе пістің набережный пӱдірче. Мында хынығ оолағас. И позы тіпче, мында кирек, ну, ниме идібізерге, фитнес-зал піске кирек, хыстарға, оолларға и кинотеатр. Позы пірдеме Асхыста кирек чоғыл, Пістің бассейн полар кирек, спорткомплекс пар, чон чахсы. Значит, пістің пу, ниме, хайди, доступ хоостыра, я, вроде бы Асхыста парадим пар. Мин ағаа чоохтап пирем, пу парк хаҷан піс пӱдірербіс, и вот тоже ӱгренче, ну, им паза кирек піске. Но чииттерге тіпче кирек, чтоб спорт хоостыра кирек, фитнес, вот аның просто вот пазында ол сағыс пар. И вот мин ӱгренчем, а вот мындағ ооллар ла, я, и хыстар пістің районда парлар кӧптер. Пасха районнар маңнанминча ба піди табырах тоғыныбызарға? А пілбинчем. Че сірер ас чизер пасхаларын. Олардаң сірерге. Ну, иди чарабас чоохтирға, что піс асчабыс. Но піс сіренчебіс. Вот аны кӧні чоохтирға кирек. Піс сіренчебіс, и ол тоғысты хайдағ даа сидік полза, піс ол тоғысты апарарбыс. Материнский капитал ахчазын ідӧк турып пӱдірче. Я, ну, положихтар, пістің, ну, рождаемость, ол чахсы, пістің районда, значит, материнский капитал алчалар, ол тоже парча ниме, вот, кӧбізі, конечно, тураларға пӱдірчелер. И, ну, ниме ӧріністіг, я, піди фасад хоостыра мин кӧрчем, хайдағ, я, современный итчелер. Чахсы, піди, хайди орыстың, добротно, значит, сіренчелер, ӧріністіг. Я. Анаң, значит, вот чахсы ниме, вот кӧбізі чахайрат, значит, одырчалар. Значит, ағастар, мында уже пістің, хайди уже піди западный ағастар, каштан, дуб нимелер, значит, клённың, вот мында тоғыс парча, пропаганда парча, и, значит, постары сіренчелер. Рябина ниме, вот, ну, значит, алысты, вот, хайди, внешний вид, значит, аалларның алыстырча. Ол чахсы. Аалларда даа. Я. Піс кӧрчебіс. А республика ӱлгӱлері сірер сіренчеткенін кӧріп, удур парчалар ба, полысчалар ба? Ну, хайди полыспас. Хаҷан хомай даа кізі полза, я, хаҷан сіренче, пастыхтар аны прай ниме кӧрчелер. И хаҷан кізі сіренче, хайди ағаа полыспас. Ол же хайди тіпчелер, значит, ол же враг нимес, я. Ол, значит, позынға итпинче, ол чонға сіренче. Аның ӱчӱн прайзы сыхханнар выбор хоостыра, значит, и пістің аймахта ханҷа чон пар, олар тоже ӧнер пиргеннер. Аның ӱчӱн мин сағынчам, хаҷан хайдағ даа кізі сіренер, ағаа прайзы полызар. И чон полызар, и пастыхтар. Ноға сірер постарыңарны хомай кізі тіпчезер? Ну, прайзы, может, сағынчалар, мин же аны пілбинчем. Че сірер пу синге теере пірдее табығ турбазар? Чох. И депутаттаң полғам мин, и районный, ікі хати сыххам пістің Ӧӧркі Чӧбінзер, ӱс хати Асхыс аймағында. Мин сағынчам, ноға иди. Вот, значит, ну, прайзы анда, значит, ахча кирек, значит, и что, ну, это, а вот мин ам уже улуғзым, кирек пос чонға хынарға. Вот просто хынарға, значит, ну, минің пар маң оларға полызарға, мағат орындағы чоохтазарға и сіренерге. Паза пірдеме вообще. Аалда, ну, ниме, аалда мағат. Если, допустим, Ағбан аал поларға, я, вот, пис этаж тур, тіпче, я. Значит, кем пастағы подъездте чуртапча, пілбинче, кем чуртапча ікінҷі подъездте, я. А пістің аал поларға, вот, Асхыс, мында 10 000, я. Новостройка 4000 азыра и посёлок Аскиз. Идӧк, ну, 4000 азыра. Значит, прай, ну, піди кӧні чоохта, 20 000, я. Мында прайзы пілче, кем ол, ниме иткен, хаҷан, хайдар чӧрген, ниме чоохтаан, хаҷан парыпсың. Прайзы мында пілчелер. Аның ӱчӱн мында агитация апарарға, значит, ну, хайди, можно аны апарбасха, чон и так сині пілче. Кӧрче. Я, кӧрче, син мындазың, мин вот даже прежде, вот, ибде мында сағынчам, чазағ ибзер парыбызам. Чазағ, значит, ну, машина, значит, ибде халған, чазағ парчам. Раз машина турча, одыр. Ча, мин, давай, чазағ мында хоть надо ибзер парыбызам, че одыр, одыр. Тогда оны сині кӧрбеем. Давай, чоохтап пир, хайди чуртас. Именно сурапса, хайди мин чуртапчам. Ну ладно, сағынчам, ёлкины, значит, чазағ даа пирбинчелер. Одырып сығзың. Вот ибзер апарыпсың, я, чоох-чаахтаң, значит, ағаа чахсы. Ну, и меге, конечно, чахсы. Вот Абаканзар кірчезің магазинде, кем сині пілче? хайдағ-да кізі чӧрче. А мында хайдағ-да парчазың, магазин, тасхар, ещё наймат, о, изеннестілер. И аның ӱчӱн ӱгреністіг чахсы. Че ідӧк сидік полар иди чуртирға? Ноға, значит, хаҷан-да тус килзе, ну, хайди, значит, позың же, я, ол чуртас салчазың. Значит, хайди чол пар, син позың андар парчазың, заявление позың хаҷан-да пасхазың, чтобы, ниме, хайди, значит, хайдар-да сығарға, иди бе? Вот аны ӱчӱн мин чо, вот хайди сағынчам, значит, чоохтап пирерге. Минің прай чуртазым, я, значит, вот, прай чуртазым хоостыра, мин хайда, значит, ӱгренгем 5 чыл Хызылчарда. Вот анда 5 чыл полғам. Паза 2 чыл мин чуртаам Новосибирскте. И 3 чыл тоғынғам Абаканда, анда автотранспорт предприятиеде. Халғанҷы чуртаам мында ла, вот Асхыста. Пу минің турым, минің чирім. Вот аның ӱчӱн мин, ну, хайди, чуртас пастағы, значит, ну, аар полған. Чо, абам чоғыл, иҷем минің техничка полып тоғынған, ӱс пала, мин вот 3 класстаң 8 классха читіре ӱгренгем Багратский школа-интернат, иҷем ағырған. Анаң, значит, 9-10 класста национальный гимназия тоос салғам. Анда минің одноклассниктер, теде де пар, вот, иди, значит, киліскен, институт анда ӱгренгем. И вот сағыста даа, значит, полбаан, что хаҷан-да Чылтыгмашев, минің хаҷан кічіҷек полғам, Лёша аданнар, чтобы мин хаҷан-да сағыста тоғынам мында, значит, ӱлгӱ Асхыста. Ну, кем ол, значит, хайди статус социальный ол туста, значит, пирбеен меге бе, вот, даже советский туста, я, значит, мында одырарға. А вот там демократия хоостыра піди чоохтирға кирек. Чон кӧрче, хайдағ кізі, ол сығарча. Вот, и мин вот, так, ханҷаң 87 чылда килгем тоғынарға Асхыссар, уже, ниме, пастых полып, новостройказар, АТП-зар. Вот анда тоғынғам, вот анда сыххам и депутаттарға, и, значит, ол коллектив ам даа тоғынчалар. Мин, значит, оларны, ну, олар мині ӱгреткеннер. Коллектив улуғ пістің анда, значит, ол тоғынча, ол миге полысхан, ӱгреткеннер. Значит, кӧп ниме, вот, чуртаста минің пу предприятиенің хоостыра. Аның ӱчӱн мин оларны хайди и хынчам, и, ниме, значит, хайди, значит, чоохтирға, спасибо, я. Значит, вот, пу чонға, ол коллективке, посёлокка, вот, пілдірерге, ол туста кӧмезік чиит полғам, аар чонның тоғынарға сынап, ниме, ол мындағ опыт кирек. И чонның тоғыны аар. Аның ӱчӱн чон сині позы ӱгретче, хайди чуртаста апарарға. Анаң хаҷан чон кӧрче, что синің, хайди, значит, сағыстарың, значит, ну, чахсы, значит, и, значит, сіренчезің тоғынарға, я, олар анаң полысчалар. Вот, анаң уже мында тоғынчам. Сірер депутат полғанда чаратхазар, сағыс килген полар район устағҷызына парарға? Ну, хайди пол парған, вот минің вообще чуртаста, минің найлы чахсы ипчі полған. Рита. Значит, Маргарита Фёдоровна Боргоякова. Вот, значит, чуртаста 30 чыл иккелек чуртаабыс піс. Вот, и ол миге кӧп полысхан. И вот хаҷан мин пастағы сағыс килген, вот парарға мындар, ӱлгӱ поларға пістің районға, значит, ибде тоже, значит, ну, хайди, значит, чоохтасчабыс. Вот ол туста, значит, пір хати сых килген газета «Хакасия». И анда піди улуғ развернутая страница, и анда пазох «Асхыс — территория любви». Вот мин аны хаҷан хығыр полғам, я просто, вот миге, значит, изі чох полыбысхан. Что піс вот самый хомай, значит, район республикада Асхыстағы. Анда кӧп ниме пазыл хомай ниме, ол газета ам даа минің ибде хайда-да пар. Мин аны ал полғам. И Ританы хайда вот, ну, иди чарабас, піс же мында пос чирінде, пісті вот республиканский газетада мында прай пазыбысханнар. И вот ол туста вот миге сағыс килген, значит, ну, и килінче, чтобы парарға мындар. Ну, и иди пол парған, что вот мин ам даа тоғынчам мында. Сірер депутат полғанда, ол ӱчӱн оңдай чох полған, я, район чуртазын алыстырар? Чох, анда, значит, законодательный орган кӧмес пасха. Значит, анда... Анда пір ӱн пірдее ниме пик полбас, я? Ну, значит, анда вроде авторитетный кізілер, я, одырчалар анда, элита политическая, иди чоохтирға кирек, республикада. Анда сессия килчелер анда. Вот, а піди аар, хайди чир тоғысты апарчалар, кем тоғынча исполнительный органда. Правительство пістің, паза, вот, аймахтарның, значит, ӱлгӱлер, поселениенің ӱлгӱлер, ол тоғысты, аар тоғысты чонның олар апарчалар. Аның ӱчӱн кем-де сағыстап парды же, ахча даа чох полза, ол тоғысты ағырин чон и, вот, ӱлгӱлер ол аны апарарлар. Вот хомай даа полза. Значит, если пар анда чӱректе и сағыста пар, ол тоғыс иділер. Аал чӧптерінің пастарын айастығ. Ахчалары чоғыл. Ахчалары чоғыл. Амғы туста, я, блокировка. Вот пӱӱн амды вот совещание полған, значит, минзер прайзы килчелер, значит, ниме, мычык пілче, ну, пасчалар. Мин Ағбанзар пасчам, Министерство финансов, значит, вот, андағ аар тус. Ну, хаҷан піс чоохтабыс пӱӱн, я, что хаҷан-да сағынчам, что, ниме, хайдағ даа полза, значит, чахсы чуртас полар пістің. А чон аны піл полча ба, оларға пӱӱн чуртирға кирек? Ну, вот, чон аны, мин сағынчам, пілче. Пілче, значит, сидік, аар, ну, олар сіренчелер, пілчелер. Вот, ну, піди тоже кӧрчем, как бы, ниме, ну, сіренчелер. И пілчелер, что уже государствоға, хайди, надеяться уже тың, уже кирек чоғыл, пасха сіренерге кирек, и мал тутчалар, и огород тутчалар. Ну, прайзы нимес, ну, кӧбізі. И палалар, значит, ӱгретчелер, и мағат ӱгретчелер. Пістің же вот аймахтың палаҷахтар прай чирде ӱгренчелер. И Ағбанда, Красноярск, кӧптер, Новосибирск, Москва, Санкт-Петербург, прай чирде пістің парлар. И мағат ӱгренчелер. Аның ӱчӱн ноға кем сіренче? Ну, абалары, іҷелері. Значит, ну и постары, значит, палаҷахтар. Халыхтың же кӧрінче, вот кичее минің мында тоже читіре килгеннер, обед соонаң, по избирательное право. Мин оларға прай чоохтап пиргем, хайди позым, пример, значит, позымның. И халыхтың кӧрінче, что пістің хыйға палаҷахтар. Тадарлапчалар. Чахсы. Сірер ам даа чал ахчазының чарымын пирчезер сидік чуртапчатхан кізілернің. Ну, мин вот 2 чыл аразында 1 миллион азыра ахча пирібіскем. Вот, не только анда зарплатаны, анаң пасха даа, вот, ну, чуртазында. Сыдаспинчазар. Ну, минің возможность пар, минің же палам тоғынча. Значит, минің ӱчӱн АТП-да. Значит, предприятие мағат тоғынча, значит, прибыльлернің пар, значит, ахча алчалар. Значит, минің, ну, прай ниме пар, значит, трум пар, значит, машина пар, ноо нимезі кирек, я. Значит, кисчең ниме тоже пар. Значит, пір чылда пір хати чӧрчебіс тынанарға. Вот аның ӱчӱн мин сағынчам, значит, вот минің, значит, оолғым ӧсче, вот ағаа тоже труп итібіскем. Вот, и чонға полызарға кирек. Сірер постарыңар кӧрчезер, кемге хайдағ полызығ пирер? Чох, значит, мин андар, значит, ниме, я, пістің комиссия пар, значит, ол, значит, сессия хоостыра, ол минің ахчаҷағым парыпча нимезер, бюджетха. И олар комиссия хоостыра, значит, ниме, анда решение алчалар, аның решение хоостыра, ниме, распоряжение, мин хол салыпчам, и ол ахчаҷах парыпча. А сірер пасха районнар пастыхтарынаң ынағзар, прайзы чӧптіг тудынчазар? Ну, пістің хайди, ол должен не поларға. Хаҷан-да советский туста полған соцсоревнование, иди адалған, я. Ам ол чоғыл, хомай. А вот анда, значит, чӱректе, я, всё равно каждый, ниме, пістің вот ӱлӱгі ал поларға, значит, пістің Таштыпта, Бей, Баграт, анда, Шыра, значит, піди, вот анда тоже пар кӧмезек соревновательный процесс. Значит, кем вот мағат районда апарча, допустим, пу, вот алғы, вот, тоғыстарның, тамахтың, пістің Ширинский район чахсы, я. А малдың ал поларға, Асхыс аймағы чахсы пістің. Вот, аның благоустройство хоостыра кӧрзе, я, пістіңнер хомай нимес. Вот мин піди сағынчам, если пістің, вот, ниме, бюджет хоостыра доход полған ба хайди Абаканда, я? Вот, кӧнічіпчем. Пістің, вот, Абакан пістің хыринда просто отдыхал бы. Ол если пістің мындағ ахча полған. Сағыстар пістің кӧп хайди идігі, ну, кӧмес читіспинче. Но піс же турбинчебіс, я, значит, всё равно ол тоғысты апарчабыс. Евдокия Михайловнаны пілчезер, ол сырына теңнестірче Ильмужиновтың паза Кадыровтың. Ну, Кадыровтың, аны, Кадыровтың, значит, аның чарабас, значит, ну, значит, ниме же, киністерге ноға. Мин же пу чоннарны ол мағат пілчем. Пу мусульманнарның мағат пілчем, ноға, потому что хаҷан-да Хакасско-турецкий лицей полған, мин хаҷан АТП-да тоғынғам, пістің, піс учредитель полып тоғынғабыс. И піди, значит, удаа киліскен оларнаң тоғазарға. И пілчем, хайди культура хоостыра, вера хоостыра хайдағ-да олар. А пістіңнер мында хайди ментальность кӧмезек пасха. Значит, пістің чонның вообще прайзы, кем чуртапча пістің республика, ментальность пасха, оларның пасха. Аның ӱчӱн. Че нода ниме тӧӧй, арса халых пос чонына хыныс. Ну, ол пар, значит, ну, пірееде читіспинче. Вот кирек, чтобы, если вот ноймата итсе, я, вот прай чон ынағ, если полған ба, вот, допустим, мыны и піс идібізер, и прай чон пісче. Піс ағаа, я, полыс пирербіс, да, хорыхпа, пар, хорыхпа, піс хыринда-забыс. Чё син кірчезің кемге-то? Значит, ну, андағ тоже чоғыл. Хуртухта паралар пістің, ещё нойматан, кем-то ахчаға, значит, ну, кӧмезек албасчылар, вообще со мной полысча. Вот мындағ ниме. Ну, ничего. Совет Союз чарых парғаннаң ачырғанча ма? Вот кӱнні чоохтирым, я. Значит, мин вот анда вообще чӱректе и сағыста, мин советский кізізім. Вот хайдағ даа полза, я, значит, вот мин піди, мин ностальгирую, вот пістің полған Абаканский транспортный трест адаң. Кӧп предприятиелер полған, мин главный инженер полып тоғынғам, анаң уже, значит, ӱлгӱ асхыс пістің предприятиенің. И чуртас піди хынығ полған. Вот амғы туста предприятие халбаан. Піс ле чағысхан, прай республикада піс ле чағысхан халғабыс. А вот хаҷан октябрь айда пістің анда пу транспорт хоостыра, значит, ӱлгӱ пілче пістің, я. Значит, мин хығырчам прайзының. Вот кем директор полған, а ноға мин просто ол тустың ностальгирую. Хаҷан улуғ чон полған, я, улуғ государство, ол чахсы. И чуртас мағат піс ол туста же. Зарплата, прай ниме, тоғыс толдыра, совхозтар мында, илееде, прай леспромхозтар тоғынғаннар хынығ. Арса совет ӱлгӱзі полбаан полза, сірер ӱгренерге сидік полып чыхсар. Мин даже пілбинчем, мин же вот, ниме, хайди, вот советский тустың ле вообще мин ӱгрен полғам. Чё, значит, ниме, хаҷан, ам же ЕГЭ, а ол туста, ну, піди экзамен полған, мин школада піди ӱгренгем, ничего, кір полғам, значит, институтха, стипендия тӧленді. Значит, 40 салковай, а ол читкен піске, ну, іҷем кӧмезек полысхан. И ниме, а мин же чоохтаам, что Боградская школа-интернат государственное обеспечение, национальная гимназияда ол туста тоже государственное обеспечение, прай полысчалар, кӧмезек азырапчалар, чё, значит, ниме, ол туста уже чахсы полған. Сірер ам пос кабинетінде сіліг прай истінчезер мында. Ну, не то, что мин же пу интерьер позым хаҷан-да иткем. Значит, ну, позым холдың итпеем, а позым проект хоостаам, я, что вот піди итпізерге, и истіг, значит, вот мында же, хайди, значит, кӧп, ниме, тус кабинеті полча. Аның ӱчӱн тоғынарға кирек ибде, мында, аның чон аразында. Истіг. А ноға сірернің компьютер чоғыл? Холдаң пазарға. Чох, значит, ниме, хайди вот компьютернің, хайди мин вот анда пілчем, хайди, значит, интернет, ну, это пазыбызарға. А вот мағат, чтобы піди автоматически ещё, значит, читпеен. Ол недостаток. Иди чоохтирға кирек. Амды сірернің хатабох уғаа хынығ сағыстар. Мында социальный парк андағ проект тимнеп салтырзар, хайдағ ол полар? Ну, пістің вот администрация хыринда и сельский совет Сыхсағы же хыринда пістің хаҷан-да полған парк. Адалған, ниме, 17 съездің комсомолы. Вот иди хаҷан, ну, мин прайзы аны пілбинчелер, но мин аны пілчем, уже мында ӧскем кізі. Вот, ол тасталых, мин хаҷан-да анда, значит, детский площадка позым турғысхам. И вот пістің президент, пістің Российский Федерацияның, ол пу чылда, хаҷан аның обращение полған, ол, ну, хайди тіпче, что иди чарабас чуртирға. Вот, ну, свалкалар, я, аның паркы, значит, скверлер чоғыллар, ниме, тура хыризында, значит, пу площадкалар палаҷахтарға. И пу чылда мындағ программа пар, значит, пасталча. Пу чылда «Доступная городская среда» адалча ол иди. И 20 азыра миллиард салковай, я, салылча федеральный бюджетте, и полар, нимеде, алты, значит, ну, мин хығырғам, 6 миллиард азыра прай регионнарда. Значит, и вот ам сіренчебіс, ноға тимненчем пу социальный проектті, мин, значит, может, пу кӱннерде социальный развитие, значит, совет, значит, по социальному развитию, значит, пістің республиканың выездной полар пістің аймахта. Пістің пар, ниме, бизнес-проекттер, и вот оларның аразында пір полар социальный проект. Вот аның ӱчӱн тимненчем. Значит, Прай тадар оңдайы мында кӧр. Тадар оңдайы прай чоғыл анда, ну, пар. Хоостар, ол даа. Ну, анда пар, значит, узорлар анда, фонтаннар, ну, андағ сағыстар, значит, тутчабыс. Ам вот пу ікі кӱн, значит, одырчам позым, санапчам смета. Ханҷа ахча кирек пу программаға, анда хайдағ, значит, источниктер, значит, пос ахча, значит, полар, значит, ну, инвесторлар, значит, Асхыстағы 1 миллионнаң полар, значит, бюджет, значит, районда, аның, значит, сельский совет Асхыстағы. Ну и сағынчам, что бюджет пістің республика тоже піске полыс пирер, и федерацияның. Вот андағ сағыс пар, аның ӱчӱн вот ам тимненчебіс. Сірер аймах чирлердің аалҷыларына, республика килзе, хынчалар пеер ызыбызарға. Хайдар паза, пістің мында и сіліг, и чахсы, Хуртуях тас пар, анда пасха даа нимелер кӧзітчебіс, пістің чахсы мемориальный комплекс. Значит, ну, мин сағынчам, мындағ комплекстер республикада асхынҷах. Вот пу чылда 9 майда піс, ну, халғанҷы, мин анда идібізім, хайди, ниме, памятник пістің пу жертвам политических репрессий, ол иди адалар. Я, значит, уже прай пілін, уже прай иділіскен. Значит, вот апрель айда пастапча, уже прай, уже и пазых, и тастар уже пілін. Вот мин пӱӱн обед соонаң поларым, парам андар, Саяногорсксар, читір анда парыбызам. А хайди, піс же, пістің, значит, газетада райондағы, значит, піс пасчабыс анда фамилия, значит, кем полған репрессированный, анда ссылка или нойма, и чон хығырча аны, я. Аның и пірезі, значит, тап полбинчалар пос, ниме, значит, ну, харындастары, туғаннары. Аның килчелер, пісчелер, мында минің Раиса Павловна Куянова, ол тоғыста апарча, аннаң тоғасчалар, и сых килчелер наа фамилиялар. Вот, допустим, значит, Чаптыхтың, вот, мында иртір полған, а вот, тіпче, вот, надо ӱс фамилия, читіре пазыбызарға. Вот, значит, ол тоғыс тоже апарчабыс. Значит, чон хығырылған. Самый чахсы, хыйға, мындағ авторитетный и кӱлӱк, характерный, значит, ооллар, хыстар даа, ол туста хыйдыбыскеннер, просто хыйдыбыскеннер. Аның чабыстың, ноға, Анда даа хыйын кӱстіглері халған. Я, значит, асхынҷахтар. Вот тыва чон, я, пістің хырин ол туста, ол асхынҷах полғаннар. Ам ханҷа оларның? 200 000 азыра, а пістің хайди полған, иди халған. А ноға вот пу чаа и позы пу репрессиялар. Вот аның ӱчӱн мин сағысты уже давно ол тутхам. Пока мында тоғынчам, хайди чоохтап пирер, увековечить кирек пу прай чоннар. Олар же виноват ниместер, я. Значит, государство иткен аны. Аның ӱчӱн кирек, И ол, ну, ниме чахсы, оларның внуктарын, правнуктар ам уже киліп, хоть хырып алар, уже, ниме, чахайах салзалар анда. Пар, ниме, полар место пістің, хайдар киліп, просто одырып алар, сымны полып. Вот аның ӱчӱн піс вот 9 майда устаңазылар, маң полза киліңер. Фермерлерге пір туста хойлар аларға полысчаңзар, ол кирі хайди парча? Ол тоғыс программа тоғынча, значит, ниме, и підик, значит, октябрь айда, сентябрь айда, значит, идӧк ӱлесчелер, значит, хала, ну, кем пістің пар, оборот документ сых парған, анда форс-мажорный обстоятельства чоохтирға кирек. И амдағы туста пістің вот 40% прай хойлар, хаҷан республика пар, пістің вот Асхыс аймағында чӧрчелер. Ол тоже хайдағ-да, значит, полыс, значит, пістің, кем аны олар тутча. Уже вот аар тоғыс. Надо 6 час турарға, ирге читіре, узубинчалар, сағынчалар, значит, ну, тоғыс, аар, алды вообще, значит, тоғыс. И чуртас, ну, не то, что аар нимес, но тоғыс точно аар, малдаң кӧрерге. Сірер пу чирнің ээзізер. Ээзі, ну, ээзі чарабас чоохтирға, но, значит, сіренчем поларға. А кізі дее сағынмаза, ол тоғыс полбас чахсы. Ну, я. Мин презіге, значит, хынминчалар. Значит, мин пір хати піди чоохтаам. Значит, мой район. Хазах тілінҷе. Аны меге: «Син ноға іди чоохтапчазың? Синің что, син кемзің анзың?» Ну, анда. Значит, аны мин сағынчам, ну, хайди меге паза чоохтирға, мин же тібіссім, что вот не мой район, я. Значит, аның ӱчӱн пу сӧс мой презіге, значит, ол как-то хомай сағынчалар. А мин сағынчам, что нормально. Ол сірернің? Я, ну, сынап, если ол, ну, минің, значит, нимес, мин мында ӧскем, мин арғыстар мында, мин иҷем, абам, прайзы мындалар, я, значит, туғаннарым мында, значит, другтарым, одноклассниктарым, значит, мин мында чуртапчам, чӧрчем мында, ниме, ну, хайди паза, тоғынчам. А минің чоным тіп, пірее хайди тизер бе? Тіпчем. Я, значит, олар тоже презінің, тіпче, ноға ол тіпче. А ну, хайди, значит, паза кемнің чоны? А мин, значит, хайди, значит, вот чоохтап пирем, минің таныстар парлар. Мында мощный кізі, шорец. Значит, ну, постылы пілбинче, значит, кӧмезек арағы ізіп тіпче. Мында чон кізі, мында холлары чон. «Я сын шорского народа», иди тіпче. А мин сағынчам, а что, мин сынап, а мин тоже, значит, минің чонның мин оолғызым. И чуртапчам мында, и чуртим мында. Хайда даа полза. Уже хомай нимес, я. Чайаачы сағыстығ кізі Абрек Чылтығмашевтің ибірі хаҷан даа сіліг. Кабинеті, администрация туразы. Тӱрчедең пу чахайахтар ӧзімнері тасхар чарыл киліп, ибіргі чирні ӧңнендірерлер. Нинҷе Асхыс аймағының пазы полып тоғын парир Абрек Чылтығмашев, ол син тус Асхыс аал ӧңненче. Хынығ пол парған чуртаста, я. Вот хаҷан мин кічіг полғам, піс чуртаабыс мында. Ол мында ӧстіріп полған, ортазында піс чуртаабыс. А вот кистінде пістің иргі ікі этажтығ труба, школа полған. А мында барак. И пістің переулок Суворова, 2, хаҷан піс чуртаабыс, пістің, ну, адрес полған. Ам тоғынчам мында уже 10 азыра чыл, мында улица Суворова и тоже 2. Иди пол парған, вот чуртаста, что мин хайди чуртаам, я, и андар килібіскем, и мында хайди временно чуртапчам, и тоғынчам. А сірер хайдағ-да танығларға киртінчезер бе? Арса чир тартча, алай сірер тӧстеріңер мында? Чох, киртінминчем. Ну, что иди пол парған, я, ол чахсы. Мин сағынчам, чуртас аразында, прай планета аразында андағлар, кем хайди чуртаан, аны ол тураны хыйытыбысхан, я, анда хайди, ну, этот, пиріп салғаннар, и кізі, кем чуртаан, нандыра килібіскен, андағ чуртас асхынҷахтар. Вот мин олардың аразында. Пу чирде чӱгӱр чӧргезер кічіҷекте, я? Вот мында, я, вот пу ағас турча, мында, ниме, пасха даа ағастар, пу полбаан, конечно, мында, я. Вот мында хаҷан, вот, райком партия, ол полған, ам хайда пенсионный фонд. Вот Вот хайдағ ағастар, мин мында ла ойнапчабыс. Островта паза мында, вот пар хайда, мында прай тастар даа, ағастар даа, значит, кем чуртаан мында, прайзын пілчем, и ам даа, хаҷан кӧмезік хомай, я, чӱрекке мындар килчем. Вот, суғ хазында чӧріп, ол туста хайди, ниме, и вот позымны, значит, ол чуртасха сағынза, я, чӧп мында хаҷан кӧріп, ну, значит, піди чӧріп, прай кӧр ползаң, я, истіг, уже истіг. Кічігде кем поларға сағынғазар? Ну, кем ол туста сағынған, кем полған? Значит, сағыснығ полбаан, минің сағыс, вот, хаҷан уже школада ӱгренгем, иҷем меге иди чоохтаан. Вот палам, значит, оларның улуғ семья. Читі пала прайзының. И прайзының пиҷелері дее, значит, харындастар, значит, прай семьяда парлар, кем тоосхаған институт. И минің иҷем піди меге чоохтаан, вот, сағынчам, чахсы поларҷых, пістің семьяда хоть пір ле пала, ниме, значит, институт тоозыбысса. И вот мин хызыҷа парыбысхам, анда хаҷан кір парғам институтха, киліп, мамаға тіпчем: «Мама, вот мин студент, у хайда ӱгренген». А хаҷан уже мин уже пастых полыбысхам, я, анда новостройка, АТП-да. И найлы тың ол ӱгренген, что аның оолағызы, я, и кізі полып, тоғынча пастыхтың ещё директор. Андағ даа ол сірер кӧрігі маңнанған, хайди сірер ӧс килгезер. Я, и, а вот амдағы минің мында таныстар уже улуғ, читіре кізілер, я, минің вот, хайди пастағы учительница Королёва Лия Константиновна меге иди тіпче. Говорит, піди, что иҷем минің, иҷем, я, хазых полған, ол, вот, аның вообще найлы ӱгренген, что аның оолағызы мында, ол туста же пастағы секретарь полған, я, райком партияда, а минің амох примерно то же самое, что вот аның оолағызы мында тоғынча, значит, ну, райкомда нимес, исполкомда. Чуртаста минің хайди, вот мині хайраллапча ікі кізі. Вот минің иҷем и минің ипчім. Олар меге и хайраллапчалар, и полысчалар. И амдағы туста мин сағынчам, что ол нойма піс чоохтасчабыс, олар анда исчелер и ӱгренчелер. Асхыс аал, Абрек Чылтығмашевтің тӧреен чирі. Мында прай ниме таныс, чӱрекке чағын. Полған на сай район пазы аалын чазир наа оңдайлар тапча, оларны хайди даа чуртасха кирче. Советский отель Абрек Васильевичтің кӧп чыллар ал чӧрген сағызы. Нинҷе пасха хан чирлерінде кӧрген чапсых нимені пу гостиницада чайап салған аның ээзі. Ол аны ахча тоғынып аларға нимес, кӧңнін часхырып аларға пӱдірген кедӧй. Парас кӧп чоғыл, но вот кемнер мында и пістің же гостиница, паза ресторан, оларға читче. Значит, тоғынчалар, зарплата тӧлепчелер, постары, дотация чоғыл оларға. Ну, сырынчалар. И пістің селең мында, вот, ну, хаҷан чылығ тасхар, пістің, ну, нелі чахайрар кӧптір, мында, ну, вот піди современно прай иділіг. Меге позым, мин истенчем, вот хаҷан, ниме, вот ам даа тоғынчам, я, суббота позырахта киліп позым, минің мында пила пар, и, ниме, пу ағастарны кисчем анда, значит, формирую, значит, ну, піди чирдең тоғынчам, и меге истіг, и сағыс мағат, и кірче. Вот минің мында хайди, значит, чон чоохтирға, пірееде отдушина. Киліп мында, значит, мин же сағынмағам, и читіре итібіскем, и мында чахсы истіг. Одырчазар постарыңарның гостиницазында, прай ниме мында иптіг. А хайди ӱгренгезер, чоохтап пиріңер. Хайди ахча тоғынчаңзар? Ну, вот, хаҷан ӱгренгем, вот, сигіс классха читіре мин ӱгренгем мағат. А вот тоғыс, 10 класста кӧмезек хайди саба, значит, ол туста же, хайди олар же ирлер полчалар, я, хызыҷахтар, там, хыстар анда, и кӧмезек, значит, саба пас ол тустың ноға сағынча. Вот аның ӱчӱн мин 9-10 класста піди уже хайди твёрдый ударник полып сыххам. А хаҷан іҷем уже миге чоохтаан, что чтобы семьяда кем-то тоос салған институт, вот мин уже хаҷан хызыҷағ килгем, значит, прай кӱзім хайдағ пар, салып сыххам, чтобы кір парарға институтха. Сидік полған, я, значит, читізібіс, оолларыбыс, ну, пірееде хайдағ-да чӧргелерге кирек, и хыстарға хайдағ-да сыйых кирек тоже. А іҷем ахча читіспинче. И вот мин хаҷан ӱгренгем, тоғынғам комбайнный заводта, вот, Хызылчарда. Значит, кӱнізі ӱгренчезің, иирде анда, и сидік найлы, вот мин 2 ай тоғынзам, уже кӱс читпинче. Вот, анаң тастап сыххам. Хара тас вагоннар разгружать чӧргебіс. Ну, прай студенттер ол туста. И анаң минің танызым полған Артур Катанов. А ол туста, хайди тіпчелер, фарцовал. И ниме, вот, піди таныс полғабыс, позы Ташкенттең килген. И ол тіккен, ниме, станнар. И вот мин аны хоостыра тоже ӱгреніп алғам. И пістің, ниме, коммунистический комбинат, Хызылчар, Черногорскайда полған. И ол туста садылған ткань адалча восточный. Мына с форсом. Мындағы, ол, значит, модный ол туста ткань полған. И вот мин тіккем, ниме, станнарны. Вот иирде 5 час одырыпсам, я, и харағаа читіре, 10 час, 11 часха читіре, я, пір, ниме, стан, значит, пелен полған. Я, синіп алҷаңзар. Я, позым, значит, краил, прай, мин лекала полған. Ну, прай, вот, ниме кирек. Вот, ниме только хомай, минің пастағы иткем, ниме, машина полған, пос алып алғам, швейный, оверлок чох. Значит, аның ӱчӱн, значит, качество чабал. Анаң, значит, мин, значит, ікінҷі машинка алып алғам уже оверлоктың. И хаҷан иткебіс, тіккебіс анда накладные швы, прайзы, я, уже фирменный полған. И вот, значит, пір айда 200 стан тікпесең, я, сиге читче. Ещё премия 40 салковай. И уже пай кізізің. Вот хайди, ниме, а мин удаа асхыссар чӧргем. Наа чылға анда, 1 май, 8 март, позы мин ибде ле. Значит, мин уже Ританы хада тоғас полғам, значит, ол туста. И хайдағ пайрам полза, ибзер. Пірееде самолёттаң, а чо, самолёттаң аарлығ полбаан ол туста, чо, 9 салковай или 11, чё-то, ниме. Вот пісезің, мында поездтің, а пістің анда, значит, ну, Асхыстаң кӧп олар, значит, ӱгренген. Вот піди прайзы киліп. Вот андағ туста пастағы ахчаҷах кӧмезек, ниме, тоны, значит, ну, хайди, значит, пастағы заработал, піди чоохтирға кирек. Ам даа тік поларзар, кирек полза? Ам, ниме, значит, ну, уже кройка ит полбассам, а тігім, проблема, мин пірееде, ам, значит, ну, мында кирек, анда ибде, піди итчем аны, хынығ. И даже сағыс полған, хаҷан институтта ӱгренген, значит, тастабызарға и парарға школу, ниме, портных. Андағ ниме, значит, ну, анда ахча мағат тоғынчаңнар. Ну, ол туста, я, значит, инженерлер халған, алғаннар, там, 500, значит, 100 азыра, а олар мағат тоғынғаннар. Ну, піди ремесленниктер же ол туста мағат, ам даа олар мағат портной, вот амғы туста мындағ, кемнең кӧп заказтар, олар мағат, ну, значит, а минің пу программа піди, что мин, значит, институт тоос алғам, и уже, значит, тоғынғам уже специальность хоостыра. Абрек Васильевич, мында сірер піске сомнар тимнеп салғазар, я? Прай чуртазыңардаң, кічігдең ала пу тусха теере. Нинҷе чон пу амда чоғыл, пілдістіг, сын чирзер прайзы парарлар. Че ідӧк сірернең хада полбин тоғыр парыбысхан кізілер парлар. Вот, изі чох, я, и хомай, ол меге, значит, естініс нимес. Вот піс хаҷан чииттер полғабыс, ну, кӧмес хулиганнар полғабыс, ну, прайзына, да, тем более олар анда, характер сондағ. Ниме, вот піс пір чылдаң, значит, ну, ікі чылдаң, значит, прайзы пістің 40 азыра оол полған. Значит, и пісті адааннар, піс Ильиновский полғабыс. Ну вот, пісті ол туста и хорыхханнар, и прай ниме полған. Ам хайди час ирт парған, халған асхынҷах. Значит, кем тӧреен, кем-то арағаа ізіп, значит, кем-то харибді, вот піди, кем-то парыбысхан. И вот мин юбилейға прайзын, кем хазых, я, хығырчам, минің пір стол даа чоғыл. И килчелер, значит, чахсы нимес, значит, ну, значит, ниме, ипчінің хада, значит, вот пір стол даа чоғыл. Вот изе чох хайди. А ноға иди пол парған? Ам сағынчам, постарыбыс прос полғабыс. Значит, ну, чарабас полған иди. И амдағы туста вот мин чииттерге тіпчем, что, значит, чиит тус пирілче сағыстың. Значит, вот меге зе кем-то чоохтаан, я, мин даже, может, пасха мині чуртас полғам. Значит, мин аны позы таап алғам. А піди, если пірее улуғ кізі піди тоғас полған меге, чоохтаан, вот, что вот піди чуртирға кирек, піди ӱгренерге кирек, мындағ сағыс тударға кирек. Мин, может, пасха чуртаста поларҷыхсым. Может, Москвада даа, значит, одырғам, мин аны пілбинчем. Но минің иди пол парған. А піске ноға-да ол туста іҷезі, ниме, абам ноға-да чоохтабааннар. А піске олар туста хайди, чтобы, значит, ниме, кібізік полған, чтоб азып сыға, и вот пар школазар, хайди поступать иткен, ноға-да иди-де сурбааннар. Ам уже кӧмес пасха тус, конечно. И вот хомай, что минің пу ооллар, вот, амдағы туста, вот, чоғыллар пірееде, я. Пу вот тоғыс хоостааннығ даа, прай проблемалар полза, мин оларны хығырып алчам. А ниме, значит, арағаа оларнаң хада чарабас ізерге. Значит, ізіпсе, оларны, значит, ну, тохтабинчалар, я. Аның ӱчӱн, значит, чыырып алчам, и меге истіг. Вот чоох-чаахтаң, значит, пірееде тоғысты ибде же, хайдағ тоғыс апарчам, кирек, чтобы кем-то полыс пирген. Мин телефонға килчелер, значит, чоох-чаахтаң, анда шашлык ниме, и полыс пирген, чоохтап, и меге истіг. Вот просто истіг. И чахсы. Паза сірер халғанҷы табығларда илееде сірер ӧскірген кізілер сірердең тоғыр пар сыхханнар. Оларны хаҷан полза, олардаң чаразазар ба? Ну, хайди чоохтирға, чуртас идеені пол парча, я. А ноға пол парча, олар позы пілчелер аны. И сизінчелер, ноға иди пол парғаннар. А минің что, мындағ характер, значит, ну, пол парған, пол парған. Оларның, минің чуртаста олар чоғыллар. Аның ӱчӱн мин уже улуғ кізізім, ну, меге оларнаң хада. Значит, оларның пос чуртазы и парзыннар иди. Сірернің кизі тоғыр хылиңер, постарыңар пірееде пазын полча ма? Мин хайдағ кізі, если вот мин піреезі, я, значит, ну, сабый нөме итіпсем, аның меге, значит, ну, допустим, кізі чоохтап пирчелер, или там Рита полған, я, и ам вот кемнең хада тоғынчам, значит, пістің вот Тоня Челтыгмашева, Галя Новикова, анаң, значит, халғанҷы, вот піди, піди, значит, ну, сабы. Мин ол хайди, значит, здесь сабы, значит, мин чіп полчам, значит, тіпчем, значит, ну, прозынчам, что сабы итіпскем, давайте, значит, ниме, идерлер пасха. Вот иди. Значит, и мин вот амға, вот ам хайдағ-да вот нөме итібізерге кирек, я, мин, значит, прайзы хығыр полчам, и коллегиально одырып, проблема пар, хайди аны пӧгібістер. И вот прайзы, значит, анда, ну, точка же прайзының пар, я, пасха сағыстар. Аның уже коллегиальный пір ниме уже решение алча. Вот ам иди ле мин тоғынчам. Чуртас хайдағ даа полза кізіні алыстырча. Алыстырча, я. Хаҷан-да мин ниме, піди, значит, хайди, хазах тілінең резкий полғам. Ам уже, значит, вот андағ нимесім. И ам мин кӧрчем, вот, и вот чонға, значит, вот меге чуртаста, вот Асхыс аймағында, ну, меге чахсы, олар меге андағ возможность пиргеннер. Вот Ал палаға, да, вот сірерді, значит, сірер тоғысха заявление пасчазар, я, значит, чтобы сірер ал палғаннар. А мин аны паспинчам. Ноға? Потому что мині чон сығарған. И чон мині тоғысха ал палғаннар. Отанов ӱчӱн мин тоғынчам мында. Сірернең хада пӱӱн юбилей. Если, может, мин пастап полбаам, может, килбезер сірер, я. Анаң пілбинчем, хайди пу чуртас. А вот амғы туста, вот иди пол парған. Аның ӱчӱн вот пістің чонға, особенно кем вот, ну, хомай чуртапчалар, я, пенсионерлар, значит, социальный піди неадаптированный чон, значит, пу кӧптер тоже. Вот хайдағ даа полза, мин сіренчем оларға полыс пирерге. Пірееде и ахчанаң, піди просто, значит, совет, я, или, значит, кемге тоғыс табырчам, чтобы полғаннар, тоғынғаннар, ну, чтобы хайдағ-да, значит, ахча тоғынып алғаннар. Вот сіренчем, значит, полызарға. Че алғыстапчабыс сірерні мындағ азых чоохтазығ ӱчӱн. Паза алныңардағы чолыңар азых ползын. Хазых полыңар, таланнығ. Алғыс, килгеннер. Значит, пӱӱн сірернең хада чоохтас полған, я, как будто вот минің чуртазымда вот прай чуртас парыбысхан харахха. Вот иди пір час аразында и ниме дее, ибі хыринда полғам, и, значит, Ританаң хада полғам, паза АТП-да полғам, администрация, ам мында одырчабыс. Сірерге, я, сірерге улуғ алғыс. Піс Абрек Васильевич Чылтығмашевті хатабох тӧреен кӱннең алғыстапчабыс. Пістің хакас чонының адын кӧдірерге кӱстенчеткеннерің ӱчӱн, чонны піріктіріп, позының кӱзіне хатап киртіндірген ӱчӱн улуғ алғызыбыс читірчебіс. Узах частығ, хазых полыңар.